Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa uqankichkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaynata chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki aw. Y quizás cualquier momento enlazamos a las frecuencias 100.5 y 98, 89.7 FM. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kaqay chaykaramuchkanchikña riki kay willakuyninchikkunawan, kay sun programanchikkunawan, chaymanta wakmanta riki chayarimuchkan kay willakuykuna y siempre chay willakuykunata riki kaypi rimarinchik wawqillaykuna panchallaykuna. Bien, wawqillaykuna, panillaykuna, ña riki chaykaramunchikña kay willakuykunawan rimarisunchikñayá. Kay willakuykuna chayarimun, a ver, ¿dónde está willakuyninchikkunapi chinkarunta? Ajá. Motota riki wawqillaykuna pallaykuna, mototaxitas tarirunku riki qarallantaña llapa imankunatapas apakapusqaku wawqillaykuna pallaykuna, han desmantelado, dice ningrau, llapa imankunatapas riki seguramente batería, chaymanta riki llantankuna, imachankunata chiki hurqurunku, quizás karqaraqpas auto radio, chaykunatas kay San Juan Bautistapi tarirunku wawqillaykuna pallaykuna, piparaq mayparaq kay motuchallan kakun riki placa rodaje 96046A nisqan wawqillaykuna pallaykuna, placa rodaje 96046A. Chaysi tarikunku kay mototaxita mana imayuqtaña qarallantaña kay Grifo Primax San Juan Bautista Huamanga Ayacucho llaqtapi, chaynaqa riki piyamaya wischukururqa riki motochallanta o suwarachikurqapas, as wischukuypis kachkantaqmi sinkaruspa riki quizás dejarunkupas chay chaypi riki y suwañataq riki siqaykachikunpas o asaltowanpas riki o imawanpas siempre suwakunaqa riki los malos amigos o amigos de lo ajeno ninchikta riki rimariypiqa chay riki rikchapallañam kakullachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa chaykaramuchkanchik a través de las ondas amigas 100.5 y 89.7 FM Radio Agricultura. Wawqichallaykuna panichallaykuna kay llakiypaqtaq kay willakuypas wawqichallay panichallay wak allqu machay nisqan lawpi riki tarirunku ayallantaña kay Mantaro mayu patampi wawqichallanchikta pay riki chinkarurqa chay accidente de tránsito nisqanpi aw qayninpa punchawkunapiraq y kunan chawpi punchawta chaqay riki antis kay Mantaro mayu riki patanman wischuramullasqa kay sector Allqu Machay nisqan lawpiña naymanta uray lawkama riki aw chayqa yaqa kay Ayacucho lindapiña aw chay chay cercallapiña chay pasakullasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Paymi riki tayta Jesús Álvaro Huamán, paytam riki nirqaku chinkarunmi, carrochanmi riki yakuman wichiykurqa kay Mantaro mayuman nispa ri chay pasakurqa riki kay 15 abril killapiraq wak distrito Anco, provincia Churcampa, región Huancavelica suyupi wawqillaykuna panchallaykuna camioneta riki wichikuykurqa kay Loco Loco Mantaro mayuman hinaspa chaypi riki kay wiraqucha chinkarullarqa mana tarirqakuchu maskallachkarqaku hananta uranta uchkukunata a veces kachkanmiki yaku ukupi riki uchkukunapas machaychakuna remolinokuna riki chinkanakuna chaypi riki maskallachkarqaku pero kaqaykunanqa tarirullankuña ayllukunapas kusisqaña kachkanku pampaykullanqakuña riki kunanqa wawqichallay panchallaykuna. Kay Jurado Nacional de Elecciones chaymanta rimarisunchik ari kaymanta tupaykachisunchik wakin willakuykunatapas kunanña riki kay kay horapi kachkarqa. Ahorita vamos a hablar de lo que es Jurado Nacional de Elecciones. A ver, ahora sí. Kunallan riki maskachaykuchkanchik porque chaqrucham kachkarqa kay lawpi wak lawpi riki kunanqa riki hukllawaykullasunchik. Listo, ¿no? A ver, creo que hemos fallado. Ahora sí. Bien, wawqichallaykuna, panchallaykuna. Imam pasakuchkan, imam pasakuchkan kay wiraqucha Martín Vizcarra riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Firmakunata falsificarunman karqa mana paychu, sino chay partidonta escribinankupaq ya imam chay partido, partido el uno, pues, ¿no? Perú primero, chaypi riki afiliasqa kachkan kay wiraqucha Juan Carlos Arango, alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga, paymi región riyta munachkan chay partidowan afiliakurun. Pero kay denunciakuna sichum purirun hinaptinqa tayta Arango hawapi wischusqa qiparullanqa imaynam chay Chapu llaquchata riki wasiman atipakuchkaqta hurquruspayki wichqarunki punkuta tin hawapi riki chiripi parapi wayrapi anchayna qiparullanqa riki kay Juan Carlos Arango wawqillaykuna pallaykuna sichum kay firmakunawan kay partido de tayta Martín Vizcarra nisqanta procesayta qallaykullaptinkuqa imam pasakurun kay redes socialeskunapi riki qhawarichkarqanchik ima niqta de que kachkansi wawqichanchikkuna panchanchikkuna riki mana mayqin partidomanpas afiliakurqakuchu manataq firmankuta prestarqakuchu chay partidos políticos nisqankunata qispichinankupaq unanchanankupaq. A vecesqa firmakunatamiki huñunku, a veces ñuqapas tupani riki firmachaykapuwayá yanapachaykuya firmachaykiwan nispa riki. Tin chay firmakuna riki sirvikun chay partidonku escribinankupaq. Jurado Nacional de Elecciones mañan wawqillaykuna pallaykuna riki según reglamentoman hina firmakunata riki hinaptin chaypi riki firmanayki mana riki chay firmataqa chay chaymantachu huñurunayki utaq mana yuyasqankutachu riki kay firmakunataqa huñunayki astawanqa wawqillaykuna panchallaykuna kay firmakunataqa riki huñunayki riki runan runan wasin wasin wawqillaykuna pallaykuna llaqtan llaqtan callen callen riki. Entonces Registro Nacional de Identificación Estado Civil RENIEC chaymanta huk informe nisqanta quykaramunku. Creo que tenemos fallas con con la sí, pues tenemos fallas con retorno wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, pampachaykullaychik hinama a veces chayna fallas técnicas riki. Bien, nichkarqanchik kay tayta Martín Vizcarra chay firmakunata riki mana firmachinmanchu karqa personalmente porque chay documentokunapi actakunapiqa yachasqanchik hina riki ima actapipas sesión actanchikkunapipas personalmente firmanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin kunan riki mana personalmentechu firmasqaku sino chay chaymanta chiki huqarirurqaku hinaspam planillata huntarachisqaku con más de 5000 firmas. Chaymi kay redes socialespi purichkan nisqaypi hina wiraquchakunas mana afiliakusqakuna sutinku rikurichkan. Y ñuqallaypas ichañapas chay chay mayqin partidomanpas afiliasqa kachkani nispa ña tapuykullaniña ña qhawaykullaniña mana riki mayqin partidomanpas afiliasqachu kachkani riki aw. Y qamkunapas chayna tapukuwaqchik wawqillaykuna pallaykuna, y chaypaq tapukunaykichikpaq arí kachkanmi riki wawqichallay panichallay tapukunaykichikpaq este kaypi yanapanapaq, pero después del programa prácticamente otro horario tampoco no vamos a poder porque huk rurayninchikkunam kachkan riki aw, hinaspapas maquinapi chaytaq rurana, maquinamantaq karunchakusun kay programa tukuykuptin isasqa chaykunapi riki yanapanakuswanchik kay programa tukuyllanta riki wawqillaykuna panchallaykuna. No nichkarqanchik Registro Nacional de Identificación Estado Civil RENIEC chaypi ña kachkanña huk informe hinaspa chaypi nichkan riki kay Martín Vizcarrapa partidonpi 5000 firmakunata presentaronku. Fueron más de 5000 firmas wawqillaykuna pallaykuna, chaytam presentaronku. Chaytas riki huk runa firmarapunman karqa mana kikin afiliakuqkunachu firmarqaku wawqichallaykuna pallallaykuna. Entonces chay denuncia kachkan riki, eso es grave wawqillaykuna pallaykuna. Porque nirqaykichik afiliakunapaq personalmente firmana consentimientowan, chaymi rimay kachkanña qipa punchawkunataqa kay partidokuna formaqkuna incluso manañam riki firmallawanñachu, sino nawan chay kachkan riki maquinachakuna, chay maquinakunawanñam aceptasunchik, manañam firmaykusqallatañaqa nispa riki nichkanku. Entonces posiblemente chay maquinakuna utilizayña kanqa riki qipa punchawkunapi kay partido politicokuna formanapaq wawqillaykuna panchallaykuna. Hinaptin kay asunto kachkan grave wawqillaykuna pallaykuna, si lo denuncian podría desaparecer el partido de Martín Vizcarra riki wawqichallay panichallay. Kay organización política nisqanta, por ejemplo, haykapiraqmi qispichirqaku, según informe RENIEC, el 9 de noviembre de 2022 chaypiraq presentarqaku riki con 25.189 firmas wawqillaykuna pallaykuna, pero en realidad presentasqaku haykatam 30 a ver, claro, claro, chaymanta wawqillaykuna pallaykuna 31.8% rechazasqa kanman kasqa. Kay 1936 fueron presuntamente firmados por el mismo puño de un ciudadano, mamallay mama, yaqa 2000pis chullalla runa qillqaparunman kasqa chay sutikunapi. Entonces está grave, wawqillaykuna panchallaykuna, manam primera vez chu kaykuna pasakun, ñam puntakunatapas pasakurqaña, y chay responsablekuna incluso denunciasqa hasta uchku wasikama riki apachisqa karqa, y puede pasar lo mismo con partido de Martín Vizcarra wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces sichum afiliasqa kachkan hinaptinqa paganayki wawqillaykuna pallaykuna, paganayki riki huk montota riki aw. Entonces sichum chay mana montota pagankichu, mana desafiliakuwaqchu, porque hay que pagar para desafiliarse wawqillaykuna panichallaykuna. RENIECman riki aw haykam chay cuestan 46 soles con 20 céntimos, chaynata paganayki kay bancoman, hinaspayki chaywan rinayki desafiliakuyta munachkani kay partidomanta huk partidomanña afiliakunaypaq nispa. Pero nichkantaq wawqillaykuna pallaykuna Jurado Nacional de Elecciones nichkantaq sichum qunqayta chay situacionpi tarikunki mana qam firmarqankichu chay papelpi y sutiki kachkan afiliasqa chay partido politicoman, hinaspaqa denunciatas presentaykunayki, hinaspa desafiliakuyta munaspaqa desafiliakunki gratisllaña, porque chay huknin wiraquchan nichka imaynama chaytaq pagasaqraqtaq manataq ni kikiychu firmaraniqa nispa niptin riki ña Jurado Nacional de Eleccionespi ña solucionaykunkuña, hinaspa nichkan riki pipas maypas mana kay denuncia presentaqllachu, sino qipa punchawkunata musyakurunqa mana firmarqachu mayqin partidopaqpas, pero sutinqa kachkan como afiliado, hinaspaqa denunciatas presentaykunan hinaspa desafiliakuykunman gratislla, mana kay qullqita paganqachu kay 46 soles, casi 46, casi 50 soles qullqichamik wawqillaykuna pallaykuna. Claro, chay qullqisapakunaqa mana chayta riki kasiankuchu, pero ñuqanchikpaqa riki achka qullqim riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq wawqillaykuna pallaykuna kay Jurado Nacional de Eleccionesmanta rimaspaqa ñas aprobaykamunkuña hoja de vida de los candidatos a la presidencia y al Congreso y el Parlamento. Hoja de vida paykuna presentaykunanku riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Hinaptinqa kay hoja de vida kachkan sumaq sumaq sutinchasqaña, chayta riki kay Jurado Nacional de Elecciones ña hurquykaramunña y chay hoja de vidata presentananku hinaspa nichkan riki chaypim llapachallanta churananku, sentenciankunapas kachkanpas, procesokunapas kachkanpas, chaykunatapas churanankum, manachum churanqaku hinaspa qunqaytapas musyarachikunqaku, van a tener sanción nispa nichkan wawqillaykuna panchallaykuna, y no solamente sanción sino exclusión de ese partido político. Candidatopa rirqa presidenciaman o vicepresidenciaman o congresoman o rinman karqa nisunchik parlamento andinoman kay 2026 paq y mana riki completotachu presentarqa, kanqa riki exclusión y sanción iskaynin, multataq paganqaraqtaq y karunchasqa kanqaraqtaq kay partidomantaqa. Quizá riki ganarunpas riki eleccionpi nisunchik ya un supuesto ganarunpas eleccionpi hinaspaqa riki congresista o presidente o parlamento andino kananmantapas wischusqa kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna, chaypaq riki lliw rikcharinanchik llapa a veces riqsinakuchkanchik kikinchik purakunaqa riki entonces llapa candidatokunata qatipaykunanchik riki wawqillaykuna pallaykuna, mana kikinchik atispaqa ninanchik kay wiraquchataqa riqsinim kay denunciayuqkuna qatipaykapuwayá nispa riki yachaqta qatipaykachikuna riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces ya está ya hoja de vida para los candidatos a las elecciones generales wawqillaykuna pallaykuna, chay kachkan riki incluso kaypi kachkan, a ver, resolución número 167-2025, Jurado Nacional de Elecciones, a Lima, 16 de abril del 2025, kay 16 de abril del 2025, chay punchawtaraq wawqillaykuna panchallaykuna, chay punchawtaraq hurquykamullasqaku. Entonces ahí tenemos el reglamento, kaypi nichkan reglamento, declaración jurada de hoja de vida de candidatos para elecciones generales. Chayman hina riki aquí tenemos algunos cuadritos, a ver, reglamento, declaración jurada, marco normativo, objeto de la ley, abreviatura, definiciones, chaykunapas kachkan, a ver, multas, personero legal, personero electoral, rubros, chaykuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver qué más tenemos aquí. Fiscalización, declaración jurada de hoja de vida, chaytapas fiscalizanqaku nisqa riki chay hoja de vidata. Además, ¿qué más tenemos? Hay procedimiento sancionador por falsedad de información declarada u omisión de información nispa chaytapas churaykamullanku. Ayri imatawantaq llapanta chay titulunkunata qhawaykusunchik, mana por artículo por artículo qhawasunchu riki. Chaymanta kamuchkan disposiciones finales y complementarias, chaypi nichkan riki herramientas tecnológicas. Aquí está el formato único de declaración jurada. A ver, chay formatotaqa qhawachaykusunchus, a ver, icha churachaykuptin, ahí está. Si es posible visibilizar, churachaykusunchik, ahí está. Ahí está el formato wawqillaykuna pallaykuna para declaración jurada de hoja de vida, anexo 1, formato único, declaración jurada de hoja de vida. Kaypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna, kaykuna llenana achkasu kachkan rika, no podemos ver toditito. Plataforma yaykus kaykunata qhawaswanchik uno por uno rika. Entonces kaykunam kachkan kay resumen de toda la hoja de vida wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykunata chiki qhawarina kachkanqa ñuqanchikkunapas chay candidatokuna presentakuptinkuña, manaraq kunanqa presentakuchkankuraqchu, sino kayqa riki documentokunallaraq kay hoja de vidawanmi presentakunqa nispa riki kay Jurado Nacional de Elecciones hurquykamullan wawqichallay panichallay mari mari riki kay programallanchikpi. Bien, wawqichallay panichallay, a ver kachkan riki kay willakuy, kay tayta Juan Luis Cipriani, kay tayta papapa wischusqan wawqillaykuna pallaykuna, paytami harqurqaku kay Juan Luis Ciprianita, kay cargonmanta hinaspataq paypa organización karqa riki Sodalicio nisqan y warmikunapas afiliasqa karqa chaytamiki kay Papa riki Papa Francisco chinkarachirqa y justo kay punchakunallapi chinkarachirqa justo kay punchakunapi kay asunto masta rikurimuchkarqa hinachkaptin riki ya chay partido nichkan chay organización religiosa católico ukupi chinkananpunim chinkananpunim nispa resolucionta firmaykuspa riki wawqillaykuna pallaykuna saqiykullarqa kay tayta Papa Francisco pero kay Wiraqucha Ciprianes illanraq kay Vaticanoman Vaticanopis kachkan riki tayta Franciscota aviaspa despedispa riki wawqillaykuna panchallaykuna incluso nichkankuraqmi posiblemente pay solicitachkanraqmi porque como es un cardenal llapa cardenalkunam akllanku riki musuq papata entonces chay cónclave nisqanmanpas posiblemente yayku imanqaraqpas vota imanqaraqpas kay Wiraquchaqa pero de acuerdo a documentos del papado payqa chay cargonmanta hurqusqaña qarqusqaña riki wawqillaykuna pallaykuna pero payqa quizapas riki kachkanpas apoderadokuna riqsiqninkunaspaqa bueno chayqa ultimollañamiki karqa amañay kasusunchu nispapas yayku imachinqakuraqpas wawqillaykuna panchallaykuna chayñataq riki kay mama Boluarte riyta munarqa riki kay Vaticanoman papataya aviaramusaq nispa kayqa panillanchikqa maqta religiosaraq maqta catolicaraq riki pero Congreso de la República niykurun ancha sasachakuypim kachkanchik chaykunapiraq ocupakuy ama riychu nispa pero mama Boluarte incluso mensaje de la nacionpi qaqchachkarqa aviananchikmi rinanchikmi representananchikmi somos católicos nispa mana mama Boluarte católicollachu kachkanchik kay Perú suyupiqa hay también otras religiones chaynaqa manam católicollachu mama Boluarte llumpay viaqakuypi kakun riki incluso Eduardo Salhuana actual presidente del Congreso nin riki allinmi mama Boluarte viajanman hinaspa kay Perú suyunchikta representamunman chayllapipas nispa nirqa riki wawqillaykuna pallaykuna porque somos un país católico y de fe. No, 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 señor Salhuana, no somos un país católico. Quizás mayor parte riki catolicismo karqa puntakunata, pero kunankunaqa manañam riki hay otras confesiones de fe. Ari wakiq congresistakuna mana munarqakuchu riki wawqillaykuna pallaykuna nispa mana rinqachu kay mama Boluarte tayta papa aviaykuq hinata imatañam nirun como mana dejawankichikchu wak Romaman rinayta chaypi papata aviamunayta hinaptinqa mejor ya kay palaciopiña aviaykusunchik palaciopim misakusunchik nispa palaciomanña convocaykun wawqichallaykuna panichallaykuna. Kay Ayacucho suyunchikmanta, Vincho suyunchikmanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna hayninpa programanchikpi rimarirqanchik imaynam kay mina wawqillaykuna panichallaykuna yaykuykamunriki kay Niñobamba lawman kay empresa Magma Silver Corporation kay riki empresa canadiense wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces kachkanña riki autorización ni documentos kaypi qhawarichkani riki yaqa documentokuna completo riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa imam pasakuchkan wawqichallaykuna mana pipas rimarinchu kaymanta mana pipas. Hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna mana pipas rimariptin hinalla kaypi rimarisunchik hamuq programakunapi incluso donde está el famoso Frente Defensa del Pueblo de Vinchos mana ni kanchu chaypas wawqillaykuna pallaykuna. Frente Defensa Pueblo de Vinchos chinkaron rikurimun no sé imallapaqcha rikurimunpas chaypi paqllurun mana propositonta logranchu qhari qharillañam yaykuchaykamuchkarqaku chay miembros de no, junta de este no de junta de defensa de Vinchos pero kanchu kunanqa chinkaron wañurun imay pasanpas wawqillaykuna pallaykuna. Así que hacemos un llamado, wawqillaykuna pallaykuna, hacemos un llamado a lo que es este Frente Defensa Pueblo de Vinchos. Ña incluso nichkanku wawqillaykuna pallaykuna, ñam periodonpas tukurunña. Chay Frente Defensa pa periodon ñam tukunña, manañam existinñañachu, manañam kananñachu. Imataq chay pasakuchkan kay Frente Defensawan? Imanasqataq mana yaykunchu elección de nueva junta directiva si periodonqa tukurunñataq? Imanasqataq mana qayachinkuchu? ¿Y dónde están nuestros amigos que organizaron Frente Defensa? Kachkan riki achka achka grupokuna riki wawqillaykuna pallaykuna, incluso pasaqkuna riki kay cargo pasaqkuna, imaytaq kunan mayqinpas rimarinchu kay Frente Defensamanta? Manachu kay llaqtanchikta kuyanku, manachu kay llaqtanchikta munanku, no sé imach pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna. Así que Frente Defensa del Pueblo de Vinchos mana rikurinchu, mana paqway kanchu ni imapaqpas. Qallachaykuyllanpiqa documentokunata ari presentachkarqam kay lawman wak lawman qarichallaña, pero kunanqa no sé imas pasan, mana atispaqa wawqillaykuna pallaykuna chay cargotami entreganman rikaw. Wakiqkunapa rimakusqanmi hinapas kay cargokunaqa allin qaripaqmi, kay cargokuna asumiyqa allin wiksan watasqa sumaq hakimasqa runakunapaqmi. Claro, pues wawqillaykuna pallaykuna, imapaq chay sumaq hakimasqa ama chay corrupcionkunaman chaqrukunanpaqya. Hinaspapas sumaq wiqawnin sinchusqa riki wawqillaykuna pallaykuna, chayna riki imapipas allinta takyananpaq sayapakunanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Kay minería yaykumuchkan nirqanchik riki wawqillaykuna pallaykuna, kay Niñobambaman, y chaymanta kunankama mana ima rimaypas kanchu ni mayqin partimantapas, ni kay llaqtanchik ukumanta, ni kay Huamanga ukumanta, ni ninguna organización, solamente denuncias periodísticas nisqallan kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Así que hacemos llamado a Frente de Defensa del Pueblo de Vinchos de una vez, o todas las organizaciones, porque Frente Defensaqa llapachallan organizacionkunatan wawqillaykuna pallaykuna representan, representa a las comunidades, representa a las organizaciones sociales, representa a las instituciones públicas y privadas, representa a los centros poblados, representa a los anexos, representa a todo lo que compete wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchik nanachikuq chaykunam chay Frente Defensa, Asociación Productores, diferentes asociaciones, ima sutiyuqpas, hayka sutiyuqpas chaymi wawqillaykuna pallaykuna, igual que Ayacucho, Ayacucho pertenece, por ejemplo, Federación de Barrios, Federación Regantes, transportistas, mototaxistas, motolineales, transporte urbano, etcétera, etcétera, mercados, ambulantes, profesionales, colegios, chaykunam kay Frente Defensa Pueblo Ayacuchomanpas pertenecen, riki wawqillaykuna pallaykuna, igual el distrito Vinchos, pero en distrito Vinchos no tenemos liderazgo, wawqillaykuna pallaykuna, kaykunapi mana kanchu liderazgo, pipas maypas yaykun yanqa candidateaqlla riki, candidateaq, creo que entran a probar, a ver chaypi icha riqsirachikuyman hinaspa Frente Defensamanta lluqsiramuspayqa candidato karuyman nispa, está bien, sería buen propósito, pero chay Frente Defensa también qallaykuyninmantas tukuyninkama sumaqta apaykunan riki, hinas chaywan riki, ya ves, yo he llevado a cabo este Frente Defensa, he podido manejar, nispa riki, qharichallaña riki candidateaspapas yaykuma, kunanqa abandonaron, hinaspaqa ima uyanwantaq kutiykamunqa, ima uyanwantaq candidateayta munaspapas candidateanqa. Estos amigos de Frente Defensa prácticamente ya perdieron la moralidad, ya wischusqaña wawqillaykuna pallaykuna. Así que llaqta, diferentes organizaciones, qayachina kanman riki, yo creo que voy a ser el promotor ahora para convocar a reorganización del Frente Defensa wawqillaykuna pallaykuna al pueblo de Vinchos, imapaq kayna sasachakuykuna, chiqap sasachakuykuna llaqtanchikman chayamuptin, anchaypi defendenakunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Hay que defenderse, por ejemplo, kay empresa minera yaykuykamunqa, haynim nisqaypi hina, kay Vinchos mayu patampi desde Picha hasta Niñobamba kachkan criaderos de peces, criadero de truchas. Chaymi chinkanqa wawqillaykuna pallaykuna, nichkaykichikmi, nichkaykichikpunim chinkanqa ma. Imaynanpi, porque chay minería miki qachachamunqa allimanta allimanta, hinaspa chay metales pesados nisqanniyuqkunanchan kanqa chay trucha, hukaqnin analizaykunqa kay truchaqa venenoyuqña, metales pesadoyuqña, mercurioyuqña, ya esa trucha no va a servir para nada wawqillaykuna, ni regalopaqpas munanqakuchu. Y haykataq kachkan familiakuna, empresakuna criador de truchas. Chaymantaq chay yakupas urawlawkunaman huklawkunamanqa hasta parqunapaqpas servichakuchkan riki, aunque nada nada changapas, pero igual ya chay yaku riki yanqachasqa kanqa wawqillaykuna pallaykuna, mana servikuq desde kay Niñobamba hasta Huanta urankama wawqillaykuna pallaykuna nichkanchikmi. Ya experiencia kanñam huk law mineriakunapi, chaymi kaymanta rimarichkanchik. Manam kayqa primera vezchu, manam kayqa suposicionchu, manam kayqa ninmi ninmichu, sino huk lawkunapi ñam pasanña, qatipaychik ya huk lawpi chay mineriakunata. Tantos minerías kay Perú suyupi kakuchkan, desde Tacnamanta qallaykuspa hasta Tumbes, tanto kay Punumanta, kay Cordillera de los Andes, Punumanta qallaykuspa hasta San Martín, hasta norte lawkama, Yunka lawpipas. Kay minería nisqanqa yanqachanmi, qachachanmi mayukunata, medio ambiente nisqanta qachachan, wayrakunata qachachan, allpakunata qachachan, llapa pastukuna, qurakunata qachachan, uywanchikkunapa mikunankunata, hasta purun uywachakunapa mikunankunatapas, wawqillaykuna pallaykuna. Por lo tanto, pedimos la reorganización de Frente Defensa del Pueblo de Vinchos, wawqillaykuna pallaykuna. Así que estos días nos vamos a ocupar de convocar para que este Frente Defensa de una vez se priorice en su reorganización. Ya manaña chay wiraquchakuna umalliptinqa, ya está bien, dejamos que se vayan, pues wawqillaykuna pallaykuna, pero ama kunanmanta rikurimuchunkuchu, ñuqam kani Frente Defensa, ñuqam kani kayna, wakna rurarqani. No, no queremos eso, wawqillaykuna pallaykuna. Así que distrito de Vinchos, ya kunanmanta qallaychkanchik, ya vamos a hacer cada tarde, vamos a estar llamando para que se reorganice este famoso Frente Defensa del Pueblo de Vinchos. Así que llamamos a los líderes, llamamos a nuestros representantes de cada pueblo, de cada anexo, para la debida reorganización de este famoso Frente Defensa del Pueblo de Vinchos. Imapaqtaq servikunqa kay Frente Defensa? Llaqtanchikta defendewananchikpaqmi ante los malos políticos, ante este tipo de empresas mineras que solamente entran extractivismo para extraer los recursos minerales y al final dejar un caos al medio ambiente y todos sus recursos. ¿Ya? Entonces, aquí yo personalmente, ahí ya estoy diciendo ya, vamos a estar siempre haciendo un llamado para que se reorganice este Frente Defensa del Pueblo de Vinchos. Manam que alcaldeta hurqusunchik, planillakunata rantiramusunchik, ahí está, nispa chay alcaldewan negocianallapaqchu. Sabemos que el actual presidente de Frente Defensa del Pueblo de Vinchos ha negociado con el alcalde Faustino Flores Meneses. Ha negociado, no sé cuántos miles ha recibido, así que tiene que sancionarse a este presidente actual de Frente Defensa del Pueblo de Vinchos. Conocemos esos detalles, así que pedimos explicaciones por qué ha comprado los planillones y al final ha cobrado un jugoso monto al alcalde Faustino Flores Meneses. Así pedimos explicación a este presidente de Frente Defensa del Pueblo de Vinchos. ¿Ya? Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, huk willakuykunapas kachkanmi, kay partita dejachaykusunchik, kay llaqtanchikkunamanta rimaykunapas kachkanmi, pero sapa tarde kaykunamanta hapirina kachkanqa, hawarina kachkanqa. Kay fiscalía, a ver, a ver, vamos a fiscalía, a ver, a ver, kayta hawarunchikña, va. Vamos a llevar esta partecita arriba. Un ratito, un ratito. Ahora sí. Kachkarqanchik kaypiña riki, ajá. Yachasqanchik hina riki, kay Semana Santapaq wawqillaykuna pallaykuna, kay Semana Santapaq kimsata riki panichanchikkunata kay Huamangapi wañurachirqaku, nakarurqaku wawqillaykuna panchallaykuna. Hinaptinmi chaypi mana mayqin alcaldepas rimarirqachu wawqillaykuna pallaykuna, mana mayqin autoridadpas rimarirqachu, masqa imapim ocupakuchkarqaku, hablando desde el gobernador regional Ayacucho, kay Semana Santapi, witisyaypi, purikuypi, Incluso ha habido marchas y otras marchas, chaykunapas rikurimurqachu. Únicoqa figureteaq riki lluqsiykamurqa alcalde de Vinchos, Faustino Flores Meneses, el único que ha figureteado. Allá, pero alcalde del mismo Carmen Alto, maypi chay wiraqucha riki Ulises, aw, y alcalde de San Juan tampoco, no se sabe dónde estará ese Cantagallo, aw. Chaytaqa, a ver, el alcalde de la provincia de Huamanga, Juan Carlos Arango, ni que hablar, qhipachataña chay pronunciamientokuna hurquchaykamun, ya, solamente llumpay crítica kaptillanña, por crítica wachkanchik minatay hurquchaykusunchik, igualito, igual pronunciamiento del gobierno regional de Ayacucho, kay pronunciamiento kachkan, falta de respeto, wawqillaykuna panillaykuna. Ima nirqam kay tayta gobernador Ayacuchopiqa no hay ningún problema, sasachakuy kanchu, yanqa rimaymi, allá no necesitamos planes, programas kay sasachakuykuna qipanchananchikpaq, no, allá no necesitamos, allá estamos todos tranquilos nispa rimakacharqa wawqillaykuna panillaykuna kay gobernador regional, kananñataq pronunciamientota hurquykamun. Y este pronunciamiento ni vamos a leer, wawqillaykuna panillaykuna. Si quieren leer, vayan a su página del gobierno regional Ayacucho, chaypim kay pronunciamiento tarikuchkan. Así que muy tardíamente, wawqillaykuna panillaykuna, muy tardíamente, muy tardíamente ha salido estos pronunciamientos kunankuna hasta el Arango, Arangopas rikao, kay alcalde Huamangaya, paypas chay pronunciamientota hurquchaykamun riki, kay sasachakuykuna kachkan, pero wawqillaykuna panillaykuna ya no sirve ya. Chay hora, chay rato necesitarqaku chay ayllukunapas chay llaki hora presenciallata, simplemente presencia, no necesitaba otra cosa, presente kaykuman karqa, aunque mana personalmente kaspapas simplemente representante mandaykuman karqa, venimos en nombre del alcalde, willarisaqkuchiki, nada más, pero ni chaypas karqachu wawqillaykuna panillaykuna, ni chaypas karqachu haya. Hinaptinqa wawqillaykuna panillaykuna, hinaptinqa kunan chay pronunciamientokunaqa ya por cumplir ya no, pues wawqillaykuna ya no sirve, ya no tiene ni pies ni cabezas. Mana chayllachu, hablando del gobierno regional de Ayacucho, wawqillaykuna panillaykuna, ahí está pues, tenemos wawqillaykuna panillaykuna cargos ilegales. Cargos ilegales, kay wiraqucha tayta Leoncio Reyes, paysi wawqillaykuna panillaykuna doble sueldoyuq. Es consejero y a la vez es funcionario de la OGEL, wawqillaykuna panillaykuna, tiene doble sueldo, yaqa congresista hinaña, y leyqa prohíben wawqillaykuna panillaykuna doble sueldo kanaykita, o bien hukninmanta chaskiuna o bien huknillanmanta, ya. Mana riki wawqillaykuna doble sueldoqa kananchu, pero este vivo, este Leoncio Reyes, paysi wawqillaykuna panillaykuna kay funcionario del gobierno regional de Ayacucho como consejero y a la vez también es funcionario del gobierno regional de Ayacucho como trabajador de Dirección de Gestión Pedagógico DREA wawqillaykuna panillaykuna, imañama chayqa. Chayna kachkan kay Huamanganchikpi manapas runa kachkanmanchu, hay tantas personas wawqillaykuna panillaykuna especialistakuna llamkapachakuyta munallanku, pero anay kayna wiraquchakunaya wawqillaykuna panillaykuna mana riki, mana wawqillaykuna panillaykuna chay mamadera nisqanta dejayta munachkankuchu, dejayta atichkankuchu. Así que kachkanña kay denuncia wawqillaykuna panillaykuna, ¿desde dónde? Ojalá kay Corte Suprema kayta respetarachinman wawqillaykuna panillaykuna. Corte Superior de Justicia de Ayacucho, wawqillaykuna panillaykuna, chaqaya kay denunciata presentaykaramun wawqillaykuna panillaykuna. Kaqaya, así que al tayta, incluso este Leoncio es pues, oficialista, oscurimista es, chay partidomanta miki yaykusqa como consejero regional wawqillaykuna panillaykuna. Hinaspa riki payqa chay doble sueldo riki como gobierno regionalman pertenece DREA y consejeropas hina oficialismo pertenecen, nadie dice nada, nadie hace nada y al fin todo queda entre partidos ninku riki, o entre hermanos ninkuchu campos, entre familia ninku. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, pues, segundo juzgado especializado en lo civil de Huamanga, kaqay 20 de enero nisqanta wawqillaykuna pallaykuna, 20 de enero taraqa, chayraq kay 20 de eneromanta kunan kay abril killaman kay willakuykuna lluqsiramun wawqillaykuna pallaykuna pakarayasqanmanta. Pero kay 20 de enero 2025 chaypiraq wawqillaykuna pallaykuna kay denuncia karqa contra este mal personaje Leoncio Reyes Benítez wawqichallaykuna panichallaykuna por recibir doble remuneración y ejercer doble función, y es un flagrante conflicto de intereses nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ¿dónde están los consejeros regionales? Así que ponerse a pilas, hay que vacar a este mal elemento, wawqillaykuna pallaykuna, porque kaypi nichkan riki desde Poder Judicial es posible hacer esa vacancia, wawqillaykuna pallaykuna, es posible. Como funcionario deja también, hasta puede ser también penado, wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kaypi kachkan resolución viceministerial 147-2023, 7 de octubre de 2023, chaypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna, chaypi nichkan para la conclusión de la encargatura como director de gestión pedagógica DREA, debe asumir cargo de regidor. Manichkanmi kaypi. Bueno, mana partichan faltarusqa kay puntachan asumir cargo de regidor municipal, consejero regional, nichkan rika, claro, causal de conclusión de la encargatura. Sichum regidor karunqa, sichum consejero regional karunqa, y de acuerdo a esta resolución y el numeral G, nichkan rika, si es que asume cargo de regidor municipal o consejero regional, deja ese trabajo, deja esa encargatura, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ahí está, pues ahí está, así que puede ser vacado este mal elemento. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna kaykunamanta masta rimarina kachkanqa, más kachkan kay asuntomanta qawarinapaq, riki, pero vamos a pasar al siguiente punto. Hay otro sentenciado, caso del hospitalario, kachkarqariku denuncia por caso hospitalario, chay denunciapas, chaymantapas rimayarqanchik wawqillaykuna pallaykuna, hay corrupción riki karqa kay hospitalpi, había denuncias caso hospitalario, pero kunan chay denunciasqata kaqlla wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Oscorima cargoman churaykun al señor Walter Vázquez Córdoba. ¿Qué tal wawqichallaykuna pañchallaykuna kaykunan pasakuchkan riki kay tayta Wilfredo Oscoriman, yaqa mama Boluartepas igual pichusmi, mama Boluarte igual chay Santibañezta riki qarqurunku kay congresomanta pacha, atin kunanqa ya es asesor del congreso con sueldo casi 12 mil o con 15 mil chayna sueldowan kutikuykun kaqlla palacioman kay Santibáñez, incluso nichkanku kay Santibáñezqa kay mama Boluartepa amantenmi nispa, hasta qué punto será cierto, no sabemos, no está verificado, no está confirmado, pero chayna rimaykunam karqa riki, de acuerdo a algunos chat wawqillaykuna panichallaykuna. Así que Hospital Regional Miguel Ángel Llerena está encabezado por sentenciados wawqillaykuna pallaykuna. Hina kay hospitalpi chay mana allin rurasqanmanta sentenciachikurqa y vuelve a ser. Ay, wawqillaykuna pallaykuna, imaynam nisunchik riki, alluqu huchparun, alluqu kuchim, kuchim huchpanqa, alluqu huchpanchuqa, alluqu huchparun riki, chay putka mitupi, asnaq mitupi, chaymanta riki hurqurullanku, aparullanku huk lawman, kaqlla kutiyku, igual huchpananpaq, algo así, ¿no? Algo así está pasando en gobierno regional de Ayacucho, wawqichallaykuna, panchallaykuna. Más rimari riki, más rimari kay asuntomanta, chayñataq riki wawqillaykuna, pallaykuna, kay tayta alcalde Ulises Villegas, paymi riki alcalde de Comas, paymi riki kay mama Boluartepa contranpi rimarirqa riki, rabiarqa riki como cualquier ciudadano hinaspa rimarirqa, pero kunanqa iman pasakuchkan kay mama Boluarte llapa fujimorista masinkunawan y todos los partidos, movimientos y todo tipo de políticos chaykuna wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Ulisistañataq yanqa chaypaq yanqa chaypaq hatikachaykuchkanku wawqillaykuna pallaykuna y chay cargonmanta harquchiyta munachkanku imaraykulla astawan kay gobiernopa contranpi rimasqanraykulla wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Entonces kay gobiernopa contranpi rimaypas sasa riki, pero como nosotros no somos funcionarios, así que ahora no tenemos miedo, pues, de hablar de cualquier cosa, de cualquier tema. Ahora es funcionario, Carlos, pero siempre cuidachakunayki, que a veces te pueden denunciar también y salir de esas denuncias es complicadito, pues. Entonces ahí está, pues, ¿no? Tayta Ulises riki, alcalde Comas, paytapas yanqapas yanqa riki, chay campaña de difamación nisqanman haykurullanku mama Boluartepa contranpi rimasqanraykulla. Ma rimari kay programallanchikpi. Bueno, ñaqa ña rimarunchikña riki yakumanta, kay mineriamanta, mineria Niñobamba, pero kunanqa mana chaymantachu rimarisunchik, sino Limapi yakumanta, Lima y Callao si wawqillaykuna pallaykuna hacha yakuta upyachkanku, aka yakuta upyachkanku, Lima llaqta runakuna. Y kachkan ari Limapi ayllunchikkuna, incluso yaqa achkam runakuna, yaqa lliw niruni yapam, quizá mana lliwchu, sino yaqa mayoría wawqillaykuna familianchikkuna kachkan, wakinninchikkuna quizá illanchikraqpa rikaw de vez en cuando Limaman hinaspa chay hacha yaku aka yakuta upyanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata kay huk estudio wawqillaykuna pallaykuna de Digesa lluqsiykaramun, pero chay estudios kachkan pakasqa. Kay estudioqa kachkan pakasqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay pakasqa estudiota riki huk kaqnin wiraquchachiki yacharun disimulawchalla wischuykaramun, chaqchuykaramun lliw yachananchikpaq. Y kayna estudiokunata pakanku kay gobiernopi wawqillaykuna pallaykuna, imapaq mana yachaspanchik mana reclamananchikpaqya. Pero limeñokuna mana yachanchu kayta nispa paykuna hawka aka yakuta mikukuchkanku. Porque imaynanpi nichkanchik aka yaku nispa chiqaptapuni, porque dice, según ese estudio tarirunku riki coliformes fecales. Imataq chay coliformes fecales? Chay akapi llapa imachankunapas, chay hachachankunapas, chaymi chay coliformes fecales, wawqillaykuna pallaykuna, ¿qué es fecal? Ah? Pues, chay hatun ispakuyninchikmi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, claro, pues como kay Rimaq mayumanqa riki, hanaykunapi San Mateo, no sé, Vizcapan, no sé, ima llaqtakunanchik hanay lawkunapi kakuchkan, llaqta, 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 incluso nallaraq riki, kay Chosicallaraq, capital Chosica, chay hanankuna, entonces chay llaqtakuna, chay llaqtakuna, incluso minakunapas kachkan alto lawkunapi, tantos minaskuna. Paykuna maymantaq chay ispasqanku chay yakuta wischumunku wayqumanmiki. Kay pinchullaman, yakullamanta mayullamanta rimasunchik, tukuy desde Niñobamba, desde Tunsulla qallaykuspa ña kachkanña chay instalación de agua desagüe rikaw, saneamiento básico. Claro, chayta urachaman aparamunku, chay urachapi riki huchachichanku, chaypi hachachankunata limpiachanku, chuyanchachanku, pero al final chay yaku maymantaq tuqyamun mayumanmiki wawqillaykuna pallaykuna, chaymiki kay Vinchos mayuqa kay uraylawpiqa hina capitalpiqa mana upyana, chayqa hacha yaku wawqillaykuna ni mana bañakuna prácticamente. Chaypi bañakurun hinaptinqa siqsipakuy hapirusunki, rasca rasca hapirusunki wawqillaykuna pallaykuna, igual pues Rimaq mayupas riki, claro, pachataq mayllaytaq mayllachkankuyá, pero mana riki upyawaqchu riki chay chawa yakutaqa, porque akallaña kakuchkan riki, tukuy rikchaq uywakunapa ispasqanpas granjakunapas hanaykunapi kachkan, tukuy riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayta limeñokuna mikunku riki, upyanku wawqillaykuna mikunku, porque a veces yanukurunku chay yakuwan, hinaptinqa claro pues huk chuya yanuchikuchkanim chaynaqa chinkarusaq ninqa chay coliformes fecales, no pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces familianchikkuna kachkan a veces kay willakuykunata qhawarispa llakirikunchik, porque paykuna upyallachkanku. Ima yakutam huk upyanqaku, manamiki kanchu huk yaku upyanapaq. Chayna pasakurunman kay Huamanga llaqtapipis wawqillaykuna pallaykuna kay empresa minera chay Ñiñubambapi qachachaykaramutinqa. Chay yakuwan chay comité o asociación de regantes chaykunapas tarpuyta qallaykunqaku, hinaptinqa ni chaykunapas servikunqañachu wawqillaykuna pallaykuna mikunapaqpas ni yakupas upyanapaqpas. Claro, kaypi ninqachiki chay OPEMAN, famoso OPEMAN, otaq ninqachiki kay Narikawan kay Senapa, imapachu kanpas chaypas ninqachiki o Sedapal, chaypas ninqachiki manam chaytaq chuyanchamuchkanikun, limpiamuchkanikun, hampimuchkanikun, cloramuchkanikun nispa riki engañawasunchik. Pero Limapipas igual hampichkankuya, clorachkanku riki, tukuy tratamientota ruwachkanku. Pero mana chaywanchu wawqillaykuna pallaykuna sumaq sumaq chuyay chuyay yaku chay agua potable nisqan wawqillaykuna pallaykuna chayan wasinchikkunaman, chayan llaqtanchikkunaman, manaya chaynachu. Así que aylluykichikkunata siempre rimariychik, así que kay caño yakuqa upyanapaqqa mana valinchu hacha yaku wawqillaykuna pallaykuna, claro, timpuchisqaqa quizás chay hachachankuna riki wañun, chay metales pesados nisqankunapas tiyachaykun riki tumpata chuyachaykachiptikiqa, bueno, chaynallaña riki servikun wawqillaykuna pallaykuna, chaychiki kay botellasqa yakullaña riki muyurikun maypipas chaypipas, chaytapas facilta riki tomaykurunchik hasta llaqtanchikkunapipas wawqillaykuna panchallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi banda delincuencial wawqillaykuna pallaykuna yaykusqa riki suwakuq, pero pitaq chay bandas delincuencial kasqa, habían sido los de Terna wawqillaykuna pallaykuna, habían sido policías, qanchis policiakuna yaykusqaku wawqillaykuna pallaykuna aspa asaltasqaku maypi chay pasakurun wak Juliaca lawpi y kaykunata publicaykaramurqaku prensa, hinatin prensatañataq yanqachayta qachachayta qallakuykunku denunciayta wawqillaykuna pallaykuna. Paykuna musyarachikusqaku habían sido asaltantes los mismos ternas, ternakuna, policiakuna kasqa. Na chay musyarachikuspa imanintaq manam asaltarqanikuchu, ñuqaykuqa intervención policialtam ruwarqaniku nispañataq tikraykurunku wawqillaykuna. Nosotros estamos haciendo intervención policial, chaypi kachkarqa kaykuna wakuna, ñuqayku intervenirqaniku. Hemos hecho una intervención policial, no ha sido un asalto, pero sabemos que es asalto, sabemos que es intervención policial, wawqillaykuna pallaykuna. Intervención policial piqa manamiki imantapas hurqunkichu, suwankichu ni qullqinta ni ima kapuqnintapas. Asaltopiqa riki tarisqaykitam precio pachanintaqa apakunki. Entonces ahí está pues la gran diferencia, wawqillaykuna pallaykuna. Mientras intervención policial piqa apaytaq apanku, pero levantando acta. Ay, panachaqa dueño riki denunciarunman chay policiakunata riki. Entonces actawan riki huqarispa riki apanku ima kaqkunatapas apanataqa y mana apanatallataq dejaykunku riki, pero actata levantaykuspa, pero kay asaltopiqa riki apakunku atisqankuta munasqankuta wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ¿quiénes son estos malos policías wawqillaykuna pallaykuna, incluso del grupo Terna todavía? Es Víctor J. Liñán, Israel Díaz, Arnold Quispe, Luis Chucos, Heider Tacas, Michael Ventura y John Mancilla paykuna wawqillaykuna pallaykuna kasqaku chay suwakuna. Ya ves, hasta mismo policía wawqillaykuna pallaykuna suwawaqninchikkunaqa asaltantinchikkunaqa. Chaymi nini riki kay estado punim kay suwakunataqa rikurichimun, uywamun, mantienen armakunawan, municionkunawan, a ver kay militar o kay policía armamentollawan asaltasqaku hina kay policiakunalla wawqillaykuna pallaykuna, llakiypaq, rabiapaq kaykuna riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Bien, más reparinanchikpaq riki wawqillaykuna pallaykuna horanchik tukurullachkanña. A ver, faltachachkasqaraq, ma faltachachkasqaraq. Ñuqaqa tukurunñachiki nispa nichkarqani, tenemos todavía 5 minutitos, entonces kay partitaya tukuchaykusunchik riki wawqichallay panichallay. Según testigos wawqillaykuna pallaykuna chayaykurqaku riki camionetapi hinaspa punkuta wawqillaykuna pallaykuna pakisqaku, pakisqaku punkuta hinaspa apakusqaku qullqita y imapas chaninchasqakunata. Ya ves, eso se llama pues asalto. Intervención policial piq apaytaq apanku qullqitapas imatapas, pero levantando acta, ya hemos dicho levantando acta. Chayna pasakun wiraquchakunaqa, ¿qué tal asaltantes? Mas rimari wawqillakuna pallakuna mas rimari kay wasi mikuna denuncia mana tukuy wawqillakuna pallakuna ñam kay wasi mikuna mas riqsisqa como Qhali Warma ñam chinkanña prácticamente, ñam chinkanña. Ñam riki desactivarunkuña wawqillaykuna paykuna, más bien quchkanku riki qullqichampiña, chay qullqichampi rantipakuspa chaywan riki mikunankupaq riki, simplemente kay administración de asociación de padre familia más riqsisqa como APAFA paykunapa makinpiña kachkan. Pero imataq pasakurun wawqillaykuna paykuna hinallaraq chay aypusqanku kachkan institución educativakunapi, hinaptin riki chaymi chayta hinallaraq mikuchkanku. Chaqay wawqillaykuna panchallaykuna yaqa chunka masnin warmakuna chay desayuno escolar Qhali Warma nisqanta o más riqsisqa como wasi mikuna, kunan wasi mikunawanmi kay ultimotaqa riki riqsinku rikaw, chay intoxicakurunku kay Ancash lawpi, chayñataq riki kay Red Salud Huaylas de San Huaylas Sur de Ancash paykuna willakamunku 12 warmakunam intoxicakurusqaku kay desayuno wasi mikuna nisqanta mikuruspanku, chaymi chay mikuruspalla riki paykuna vomitarqaku, wiksa nanaywan karqaku, chaysi apurawllaman apachisqa karqaku kay centro de salud nisqanman, chaysi wawqillaykuna pallaykuna tawata riki tawa kasqa riki tumpa tumpalla paykunata riki atendiykuspalla riki hurquramunku riki wawqillaykuna pallaykuna, wakiqtañataqsi hasta hospital Carhuaz nisqankamaraq apanku nisyu kasqanrayku wawqillaykuna pallaykuna, chaynataqsi riki pusaq warmakunata kay centro de salud Ajopampa nisqanpi atendinku, chayñataq suqtañataq alta nisqanniyuqña kachkan riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaymansi kayta yacharuspa ahí mismo pawarisqa riki wawqillaykuna pallaykuna Ministerio Público, Policía Nacional y UGEL Carhuaz paykuna qawarinankupaq mana engaño kananpaq riki kay kimsan institución riki chaypi presente karqa, hinaspa chiqaptapuni chay mikuywanchu icha yanqa llullapas nispa riki claro presente kanku chay informekuna ruranankupaq, hinaspa nichkan riki incluso wawqillaykuna pallaykuna mama ministra paytas interpelanqaku, ya mucho pues mucho qayninpa interpelanankupaqña karqa pero mana atirqakuchu, pero kunan riki kaywanqa incluso ña desactivasqaña kachkan, pero igual kay problemakuna hinallaraq wawqillaykuna pallaykuna kachkan. Chaynaqa kay ministra nisqanta chika interpelación nisqanta ruranqaku a la ministra de Desarrollo e Inclusión Social Leslie Ortega Peña wawqichallaykuna panchallaykuna, entonces ña presentachkankuña interpelación nisqanta. E incluso ninriki Parlamento aprobó con 66 votos y 14 en contra, abstenciones, interpelar al titular de MIDES. Serán 14 preguntas, chunka tapukuykunas kanqa wawqillaykuna pallaykuna, el próximo 6 de mayo. Kay 6 de mayo taña interpelanqaku, kay semana huknin semanallaña, kunanqa claro pues. Ya iskay semanaraqmi kay huknin hamuq riki 1 de mayo, Día de los Trabajadores. Y huknintaqa riki martista 6 de mayo chaytas wawqillaykuna pallaykuna ruraykunqaku. Kaqay kay comunicadopas lluqsiykaramun wawqillaykuna pallaykuna kay comunicadotapas ñawinchaykusunchik. Nichkan presunta intoxicación alimentaria en niños menor de 8 años de edad nispa riki, chay pasakurqa kay Colegio Ricardo Palma, el distrito de Ajopamapa de la provincia de Carhuaz. En nichkan al promediar 10:26 de la mañana, el Centro de Salud de Ajopamapa recibió por emergencia 12 niños con síntomas de vómito y dolor abdominal, quienes fueron atendidos rápidamente por el personal salud del establecimiento de Ajopampa, Marcará y Anta. Y kimsan centro de salud con atendisqaku rikaw. Cuatro de los menores fueron trasladados al hospital de Carhuaz por requerir tratamiento especializado por la severidad de los síntomas. Chaynallataq, el resto de los niños quedaron en observación en el centro de salud de Acompapa, Acompapa, Sasarimaycha chay parte, en donde 8 ya fueron dados de alta y solo 2 hasta el momento continúan en observación médica en el establecimiento. Se han hecho presentes representantes del Ministerio Público, Policía Nacional y UGEL Carhuaz. De esta manera, Red Salud Carhuaz Sur ratifica su compromiso de atención inmediata. Carhuaz, 24 de abril 2025. Justo kunan punchaw kay willakuy chayakaramun. Ahí está Red Salud Huaylas Sur, Dirección Regional de Salud Ancash, Ancash kay logonkunapas kachkan wawqillaykuna. Entonces kunan punchaw kayqa pasakurun wawqichallaykuna panchallaykuna, mana kayqa riki pasaq willakuychu, porque a veces kayna achkallaña willakuykuna riki puririchkaraq qayninpakuna riki qaynin pasaq killakuna, pero principalmente marzo o abril killa qallariypi rikaw, pero kunanqa ña abril killa tukuyninmanña yaykuykuchkanchik, ya estamos 24 de abril, y hinallaraq kay problema wawqillaykuna pallaykuna institución educativanchikkunapi a nivel nacional. Entonces, cuidado, cuidado kay qhali warma mikuywan wawqillaykuna pallaykuna o wasi mikuna mikuywan, Cuidadito, cuidadito warmakuna, tayta mamakuna, hawan hawanllam kankichik. Kaykamalla karqa kay willakuyninchik tukupayninman chayaykullanchik wawqichallaykuna, panichallaykuna.